assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarama Sadio Alato no ɓe gonɗe ɗo jam ko talibaji ma wonɗo Congo Brazza woni ko naati ɗo mi faala o landade ka landa yewti lande ɗiɗi ko yewti e fi toragol Allah ngol ko arannin ɗum ko hakkunde julde farilla len e naafiɗo on ɗum ɗon ɗiɗi so tawni a torki Allah ka sujjudeje ko honto Allah ɓurta Allah ɓurtama jabinande ko yaawi. ɗum ɗon woni aranal ngal hakkunde juldeje e julde farilla ɗen e julde sunna ɗen. ɗum ko wattu kala wotorotoɗa Allah ka no mari wattuji kadi nde on tigi toroto Allah hara ko on tigi Allah jabina on tigi kadi hara ko Allah jabina on tigi ko yaawi hara ɗum ɗon kadi no mari wattu toreteɗe hara toroto Allah ko torotoɗa Allah ko hara Allah jabina ɗon ko yaawi hara ko sokolo ko falɗa ko hara ko ɗelam ɗo ɗiyori komi faala andude. Assalamu aleykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم البعث. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم هوريتام وهورام وانترنا مع الله جم كيسيا يالله فوين جم. haray barakallahu fikum e ngal landal mon labangal sabuna noon landal yowodirgal e du'a. haray dina kan sa nani dina ko du'a. nelaɗo sallah sallam ɓe maaki haray e hadithaji maɓɓe hewɗi addu'a'u huwa al ibada, ko du'a on woni tigi tigi on dewal ngal. e hadithe go ɓe maaki addu'a'u mukhul ibada, haray du'a on ko ɗum woni mbuso dina kan ko ɗum woni mbuso dewal ngal. Allah subhanahu wa ta'ala wi qul ud'uni astajib lakum, noddelam mi jabinana on. Allah wi idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. haray tigi tigi on du'a ko du'a no mawni ka Allah subhanahu wa ta'ala. haray o weltanama depuis Congo Brazzaville. haray yo Allah subhanahu wa ta'ala reeno on ayna kala ka wontirɗon reeni dan en fu meɗen amina ya janala. haray se ngarte landal mon wondema landal aranal ngal haray ono wireten noon souvent haray yandita en hawti to lande ɗen waɗe nokku gotum, waɗe landal gotal par vocal. e landal ko atti ɗo landade kon hakkunde julde fonno farilla e julde sunna ka sujudu ko honɗum e mum ɓurata jabade du'a si neɗɗo on du'ike ka sujudu sadiri mo julde sunna ma mo julde farilla, ko honɗum e ɗiɗo ɗiɗi ka sujudu makko ɓuri mo wonde emmo man ko wiyete kon opporten fi tawowo oɗo sa'i ko sa'i tigi tigi on ɓurowo jabade ka Allah subhanahu wa ta'ala wonande du'a on. haray tigi tigi on jawabu on hella ɗon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe sendidiranali en hakkunde julde farilla ma ɗum julde sunna ka sujudu fi jabinanede du'a ɗon sa depan neɗɗo on, sa depan du'i ɗon, sa depan ko no du'ori e sa depan alhaali makko on fewndo du'oto. haray ko ɓe maki tun tout simplement ka hadithe maɓɓe aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid fa akthiru, ɓe maki ko ɓurata julɗo ɓurata ɓattade jomi mum ko ka o sujji ɗon. ɓe maki fa akthiru du'a, ɓe maki hebbine toragol Allah. e riwaya go fa qamina an yustajaba lakum, no tijjande Allah jabinanta on. idan ɓe makali ɗon fi salati lfardi aw fi salati nafli, ɓe waɗali farqu bayna salatu lfardi wa salatu annafli. idan haray neɗɗo on e ɗiɗo ɗiɗi kala non so profiti occasion on haray tigi tigi on himo wawi jabinadede bi idnillahi ta'ala si tawi himo remplisi condition ji ɗi hara o shirkana Allah e ko nantata e ɗum. donc foti kaka julde nafila, foti kaka julde farilla, ɗon senniniral ala e muɗum. haray wallahi landal mongal c'est très important. landagol moɗon ko sa'iji honɗi kadi ɓuri moƴƴude toragol Allah e muɗum. haray hiɗen wattora ɗon wattoren kadi nokkureji, par ce que no wodi sa'iji no wodi nokkureji. tawata ɗiɗo sa'iji
e ɗiɗo nokkureji sa aynitiɗi haray hiɗa mari chance ɓurɗo mawnude e fe yo Allah subhanahu wa ta'ala on jaabinani du'a on. haray en jantoto yoga e majji bi idnillahi taala, c'est très important. Landal mongal haray julɗo kala no hani andude ɗi sa'iji ɗo o profita o anda ɗi nokkereji ɗo o profita o waɗa ɗon du'aji makko ɗin fi yo Allah jaabinanmo, yo Allah jaabinan en du'aji men ɗin. Sabuna koye hoore ɗum wuruɗen, Allah okkoran Allah dandan, Allah okkoran Allah dandan, Allah wallan Allah dandan. Ay koɗe wuruɗen, Allah okkoran jawdi, Allah okkoran cellal, Allah okkoran jaahu, Allah okkoran laamu, Allah okkoran gandal. Ka Allah dandan bone, Allah dandan guyka, Allah dandan bone ñanne, Allah dandan tana, Allah dandan yiite. Na ɗum wuruɗen. Ko ɗum waɗiniraɗo maaki addu'a'u huwa al-ibada. Ko du'a on woni dewal ngal. Dewal ngal foppo ko du'a. Ndaare son darni o wi Allahu akbar ka julde, ko du'a wonɗo wadde ha gayno julde nden. Dewal ngal ko du'a. Idan ko du'a c'est très important. Landal mongal yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan o moƴƴere muɗum arsi kala min landa ɗon jabagol ko ɗumanni. Idan haray jentite musidɓe julɓe, maanditoɗen moƴƴa, ayniten ɗi sa'iji e ɗi nokkeriji ɗi faala ɗen jantade ɗo yoga e muɗum no ɗuuɗi kono jantuɗe yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala andini en, andintini en e fe muɗum. No jeeya e muɗum sa'iji ñande laylatul qadr, jemma laylatul qadr, kala julɗo hawrodirɗo e nden ñalande e on jemma o tori Allah ko sa'i tawowo ko jemma ɓurɗo mawnude e jemmaji, occasion ɓurɗo mawnude ka julɗo toroto Allah kala ko faala moƴƴere aduna e lahara, o toro Allah daɗal bone aduna e lahara. Ñande laylatul qadr ɗo non wona yen sikku ko ñande wiyete 29 no wedde 27 woni laylatul qadr, ko balɗe sappo sakkitore ɗen fof. Ko ɗum waɗi ko yoti wurnituɗe fof majje. Mathalan so hawrodiri e laylatul qadr, ɓayle o andata ko hande on laylatul qadr à 100%, hawrodiri himo torade Allah goɗɗo yo felli to Allah jaabinanaymo. Go'o ɗimmun ɗum toragol Allah ka tumbere jemma fi jawfi layli, tawata kadi ko ka sakkitorde jemma, ka nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗon ka sakkitorde jemma wo jemma Allah subhanahu wa ta'ala on jippoto hara ko jipporgal yaliqu bi jalali. Allah wi'a man yad'uni fa astajibu lah, ko hombo noddatalam mi jaabinano mi jaabomo. Man yas'aluni fa u'tiya, ko hombo torotolam mi okkamo. Man yastaghfiruni fa aghfiru lah, ko hombo torotolam pardon mi yaafomo. Hadis on andi ko Imam Bukhari no fillimo no yaltinimo ka sellude maɓɓe. Donc ka jemma sakkitoro tumbere jemma fin vers la fin o tingimmo ɗon toro Allah. ɗo ko sa'i opportun mo neɗɗon hani profitude. No jeeya e muɗum sa'iji tammun ɗum toragol Allah batte waɓutuji farilla ɗin. An julɗo on toroɗa Allah, wona yo goɗɗo du'o yimɓe ɓen ammina dey juula ha gayna, woni ko julde jama, woni ko antum waɗa baqiyatu salihatun hangasa toroɗa Allah subhanahu wa ta'ala khayra yiddunya wal akhirah, moƴƴere adna e lahara ma moloɗa Allah. Sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɓe landano ko ayyo nelaɗo Allah ko honɗum e du'aji ɗin Allah ɓurata jaabinde, ɓurata nande o jaabina. Nelaɗo maaki ko jawful laylil akhir, ka tumbere jemma sakkitoro, wa dubru salawatil maktubat, e batte julɗe waɓutuji farlaɗi ɗin. Nayi on nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe gandi toujours haray ɓe oriyantay en e sa'iji ɓurɗi moƴƴude. Nayi on sa'i ɓurɗo moƴƴude kadi ka neɗɗo jaabinante du'a ko aqibal adan, ko wiyete kon batte noddinan ɗum. Hiɗo andi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki kala neɗɗo jentiɗo ko sallijo on noddinta kon, o wowli sifa ko o wowlata kon, ha o gayni o torani nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam alwasila, ɓe maaki la yaruddu du'a'u bayna al adani wal iqama, hakkunde noddinandun e darnandun, hakkunde noddinandu e darnandu. ɗo yo salli gaynu noddinde, o gayni noddinde, juula e nelaɗo, janga du'a on siɗa hunjimo, toroɗa Allah. ɗon ko sa'i opportun mo julɗo on profitata toro Allah. ɗo yo imamu on, yani ɗo yo salli noddi, afan sa ɗo yo salli darno, mathalan ɗo yo julde nden darnane, ila ka o noddini ha julde nden darne, ko wiyete kon baynal adani wal iqama. Nelaɗo maki la yaruddu aw la yuraddu du'a yiltitetake, ruttetake, ronketake jaabinede baynal adani wal iqama, hakkunde noddinandu ɗum e darnandu. Joyi on
wano wirɗen noon e saanga ko wiyete kon sallijo woni noddinde. Andinane ko wiɗen ko hakkunde noddinandu ndun e darnandu ndun. Hakkunde ɗon hiɗa wawi torade ɗon Allah sa'a mo falɗa o hakkunde noddinandu e darnandu. E toragol Allah kadi saanga noddinte. Ma ɗum si gaynama noddinede ɗum mubasharatan. Ɗon andi ko sa'i tigi tigon précisa ɗo feere. En fami jeega ɓunɗum no jeeya e muɗum fewno ndiyan arata. Ko wiyete ko inda nuzulil ghaythi si ndiyan no saaƴude ɗon kadi ko sa'i mo julɗon hani torade Allah. Malheureusement buy e meɗen nangay e yennugol Allah halki ɗum ɗan ndiyan no arde moɗi gindi inno wonde sonja. Subhanallah. Nema ɗen andi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maka nen e fey ɗum. Ɗen andi Allah subhanahu wa ta'ala ko yewtin e fi ndiyan. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e Allah subhanahu wa ta'ala Allah yi wa ja'alna kulla shay'in min al-ma'i hayy. Min waɗi dendanangal piiji ɗin ko e ndiyan ɗan wuuri. Ndiyan ɗan kadi ko ɗum addata nema. Wa anzalna minas sama'i ma'an fa anbatna Allah subhanahu wa ta'ala jippini ndiyan ittika kammu Allah yi min fuɗini. Min fuɗini ɓaawo argo ndiyan ɗan fuɗum laaje ko nantata sifa ɗin piiji. Donc haray ɗum ɗon ko sa'i au lieu de tingermude yenna fiɗan empêchimo yaltugol maɗan haɗimo golle maɗan haɗimo hunde kaari ko yo toro Allah non fewndo on sa'i ɗon Allah subhanahu wa ta'ala remplace naymo konko o sakka ɗon konko ndiyan ɗan sakkimo waɗugol ɗon Allah okka mo moƴƴere adna e lakara. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki nokkeli ɗiɗi fintani ma to raddani. Ɓe maaki addu'a'u inda nida'i wa tahta al-matar. Du'a toraɗo Allah sanga noddinandu ndun e sanga fasalan deno noddine e de ndiyan ɗan no arde. Jeɗɗaɓum ɗum no jeeya e sa'iji ɗi du'a jaboto e muɗum wano jemma harananen andi ko akhirul layli wiɗen. Joni noon ka tumbere jemma kati ka tumbo jemma on feccike e hakkunde ɗon kadi du'a no jaabo sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki inna fil layli sa'a la yuwafiquha muslimun yas'alu khayran min amri dunya wal akhira illa a'tahu iyyahu wa dhalika kullu layla. Ɓe maaki no e nder jemma on sa'i no jinda e nder jemma on andiɗo ko ila début jemma on ha fen jemma on. Ɓe maaki jiyaɗo julɗo hawrata e on sa'i ɗon himo toro Allah moƴƴere adna e lahara sina Allah okkay mo ɗum. Ɓe maaki ɗum ko ñande wo ñande jemma wo jemma. Jeetati on sa'a juma on ɗo andiraɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ñande juma yawmul jumati fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyahu wa ashara bi yadihi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ka juma no e nder juma sa'i jiyaɗo Allah julɗo hawrodirta e on sa'i ɗum himo dari himo juulude ma himo jantade e Allah ma o toro Allah e on sa'i ɗon so hawrodiri e on sa'i ɗon mo torade Allah moƴƴere adna e lahara sina Allah subhanahu wa ta'ala okkay mo. Alhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim kama ta'lamun. Donc jeenay on ko saanga oti yarata ndiyan zamzam inda shurbi ma'u zamzam. Ndiyan zamzama ndeɗa yara ɗan kala ko toriɗa Allah ɗon kadi Allah subhanahu wa ta'ala on jaabinante fewndo ka yarata ɗon hakke ko Allah waɗi barke ndiyan ɗan. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ma'u zamzama lima shuriba lah. Ndiyan zamzama ko koɗa yarira kon ndeɗa yara ɗan l'intention man ko wonɗa yaridde kam sa maɗɗike ɗan annike Allah ko woni yaridde ɗan ndiyan zamzam ko fiyo Allah okkan cellal o okkete ko fiyo Allah okkan gandal o okkete ko fiyo Allah okke jawdi o okkete yo Allah dande hunde kaari o dandete. Nilaɗo maaki ma'u zamzam lima shuriba lah. Ndiyan zamzama ɗan ko koɗa yarira kon ko ɗum waɗi no woodi du'a nde oti no yara zamzama on. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutakabbala. Ɗum ko du'a nde oti no yara ndiyan zamzama inchallah. Sappabum ɗum ka oti sujji ɗon ko wino ɗen kon ka landal ngal landi ɗon aranu nde oti no sujji ɗon kadi ko sa'i tawowo ko sa'i ɓurɗo mawnude ka du'a jaboto wano wirno ɗen no nelaɗo ko maaki aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa sajidun fa akthiru du'a. Jiyaɗo ka ɓurata ɓattade jomi mum kaka o sujji ɗon ɓe maaki ɗuɗɗine toragol Allah ka sujudaji mum. Donc sappo e goo on e sa'iji ko fewndo ndonto ngeɗen ƴoggata. Si ndontori no ƴoggude
a ayniti ɗon ndi ƴoggi tun a torike Allah ɗon kadi ko moman tawo Allah subhanahu wa ta'ala no jaabinana jiyaɗo makko on du'a. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki ida sami'tum siyaha dika so nani dontoŋeɗen no ƴogga fas'alullaha min fadlihi, tore Allah moƴƴere makko nden ɓural makko ngal, fa innaha ra'at malakan, haray ko malaika ɗi'i. Donc hadise on no ka Imam Bukhari ka Muslim al hadisu ko sahihun ko muttafaqun alayhi. Iɗen andi ɗum. Sappo e ɗiɗi on ko tororgol Allah o wigol la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ɗum ɗo ko du'a tawowo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ko da'watu dhunnun, ko du'a annabi Yunusa fewndo lingil ngil moɗunoɓe, ko o ɓe du'i Allah subhanahu wa ta'ala on yamiri lingil ngil yo ngil tuttuɓe heña hakke du'a on ko mawni. Donc oɗo kay ko du'a du'orteɗo ti janga mo taw si toron Allah. Sappo e tati on ko sa'iji ɗi tawata ɗi neɗɗo on heɓi musiba, heɓa fatunde, heɓa lorra, suudu ma suma, jawdi ma perda, heɓa tana, o liyede a wikkade wiya ko natiri ɗo yaltiri ɗo wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha, ko ɗum julɗo wiyata, allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha. Toroɗa noon Allah. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki otin so waɗi ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala on jaabinanaymo. Nelaɗo maki ma min muslimin tusibuhu musiba, nelaɗo maki ala julɗo wo julɗo mo musiba no heɓa ɗum o wi'a ko Allah yamirimo kon ɗulle ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha, o wolata ngol ɗo konngol ko ayyo Allah mi torike ma okkam baraji e o musiba mo mi heɓi ɗo, okkalam muñal, arsikalam muñagol, okkalam baraji muñal ngal, lontinanalan ko ɓuri moƴƴude e o tanamo mi heɓi ɗo. Nelaɗo maki jiyaɗo wolata ɗum ɗo illa akhlafa Allahu lahu khayran minha, sina Allah lontinanaymo ko ɓuri moƴƴude e tana ko heɓi kon. Donc en andi haray ko ɗum waɗi wiɗe landal ngal c'est très important. Julɗo no hani andude ɗi piiji ɗi yewtuɗen ɗo, julɗo profita fiyo du'a makko on jaabo. Ko ɗum waɗi mankugol men andugol ɗiɗo piiji, profita e ɗiɗo piiji, no jeeya ko sakkoto kadi dina yani jaabinanede du'aji men ɗi. Donc wano sappo e nayi on, mi sikki de ko sappo e nayi ka ko en jantike sappo e tati mi sikki, sappo e nayi bon ko woni e mu woɗo joni e ko woni important o ko wonɗe yewtude ko haray no jeeya e muɗum ko yimɓe ɓen du'anto kon neɗɗo on ɓaawo nde ruhu makko on ƴettede, ɓaawo si wonki makko kin ƴettama, haray so du'anama ɗon Allah subhanahu wa ta'ala no jaabina. Ɓe maaki inna ruha ida qubida tabi'ahu al-basar, ɓe maaki nelaɗo sallallahu alaihi wasallam si tawi wonki bani adama ƴettama gite makko ɗen jokkitay wonki kin. Ɓe maaki yimɓe ɓen dijja, ɓe maaki la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, wata on torano, wata on du'o e dow mon sina ko moƴƴi, o tawi no en maayidama, kaari maayi, eppa en perdi, Allah halki en, Allah waɗi en ɗum e ɗum, na ɗum. Ɓe maaki tan huɗu hoore mon ko yewi en heɓi janne, en heɓi moƴƴere ne, toro Allah. Ɓe maaki fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika ɓe wiyay amina ko on ɗo wolude kon. Donc wano sappo e joyi on ma hella ɗon ko nantata e ɗum ko toragol du'anagol nawnuɗo, du'anagol nawnuɗo ma ɗum si nawnuɗo on toro Allah. Nelaɗo maki sallallahu alaihi wasallam si goɗɗo e mon ari darugol nawnuɗo wowlanemo ko moƴƴi, toranoɗon mo ko moƴƴi, fa innal malaika yu'minuna ala ma taquluna, ɗon kadi malaika ɓe wi'ay amina ko on ɗo wolude kon. Otin toranomo moƴƴere, encourage mo, toranomo cellal, wigol la basa tahurun inchallahu no yasfiyaka e ko nantata e ɗum. No jeeya e muɗum sappo e jeego ma hella ɗon ko wiyete kon da'watul madlum. Si goɗɗo toñama o torike Allah, du'a on ko jaabotoɗo d'office. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wattaqi da'watal madlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijab. Ɓe maaki rento
an o neɗɗo rento e du'a toñaɗo. Toña goɗɗo rento e du'a ko toroto kon Allah kontorma. Ɓe maki ala hakkunde du'a makko on ko heedidiri mo hakkunde du'a makko on e Allah subhanahu wa ta'ala. Wirngallo ala rido ala bariyere ala. Ko dilette Allah subhanahu wa ta'ala on jaabinanayo. Ko ɗum si Allah wi hadithul qudusi inni la ansurannaka walaw ba'da hin. Mi wallitotoma haysi tayna joni. Ɓe maki hadise maɓɓe go da'watul madlumi mustajabatun wa in kana fajira. Ɓe maki du'a toñaɗo ko jaaboto ɗum haysi ko bandijo tori Allah. Haysi ko geddo Allah tori Allah go sa toñi geddo Allah. Fiigo geddo Allah o toriki Allah kontorma Allah jaabinay. Da'watul madlumi mustajabatun wa in kana fajira. Koni haray ko julɗo tagaɗo rento e du'a toñaɗo. Ko ɗum yimowo goto wi la tadlimanna ida ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal madlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Donc an a toña yaha waloɗa kanko toñuɗo on kanko toñaɗo on e Allah subhanahu wa ta'ala ɓe ɗanotako. Allah kam o ɗantako few. Kanko toñaɗo mone ko toñuɗamo kon gite makko ɗen ombotako o fonta juuɗe makko ɗen o toro Allah e dowma Allah jaabina. Donc 17 ma hella ɗon koko nene e baba toranto ɓiɗɗo. Du'a ul walidi li waladi ko babajo toranto ɓiɗɗo mum toranomo Allah moƴƴira adna e lahara ɗum ko jaaboto ɗum ko jaaboto ɗum. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki 3 da'awati la turaddu. Du'aji 3 ɗi ruttota ko few Allah jaabinay ɗi direct. Ɓe maki da'watul walidi li waladihi ko babajo du'anto ɓiɗɗo mum on du'a ɗon ruttotako. Wa da'watu sa'imi wa da'watul musafir. Du'a horuɗo e du'a voyageur jo. Donc andi ɗo déjà en heɓi ɗon no piiji buyɗon. 17 ma hella ɗon no kam ma 19 bon hella ɗon joni tigi tigi on ɗi janti ɗen ɗin on nani inde majji haray siko 17 ma 19 haray koko ɓiɗɗo moƴƴo du'anto biro mum e ben mum. Ɓiɗɗo moƴƴo du'ano biro mum e ben mum on du'a kadi ko jaabotoɗo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki ida mata ibnu adama inqata amalu illa min 3. Si bani adama feƴƴini golle makko moƴƴe ɗen foppu taƴi sina piiji 3. Ɓe maki sadaqatin jariya sadaka ilo mo waɗi koloyru pom mo waɗi labtani mo waɗi lekkol arabu ka l'islamu jangate annen mo o waɗi juulide nde o darni e ko koloyru ndo o asi ko ɗum wiyete sadaqatun jariya aw waladin salihin yad'u la ma ɗum ɓiɗɗo moƴƴo wonɗo mo du'anade aw ilmin yuntafa'u bi ma gandal ngal o acci wona ngal nafitorede. Nogay ma c'est pas hella ɗon quelque chose comme ça no jeeya e muɗum hiɗi ɗuuɗi ko wonɗen jantorde ɗum ɗo fof juutinen ko fiyo julɗo on ayni to fi wata o raato hay e gotum e mum par ce que ɗiɗi jantiɗen ɗo fof e ko ɗi en jantaki wonata julɗo on heɓata occasion e gotum e ɗiɗo ma yoga e majji ka ko ɗum waɗi si wakkili ɗen jantiɗen ɗiɗo fof haray an julɗoɗa wawi an kadi jentade ƴetta tamma on hay si juuti jentoɗa fof hara ha ɓaali wallahi ko nafa wonande en ko ɗum waɗi enen ɗen aami kono wallahi piiji gono ton wonde ko maɗi juuta ko ma ƴetten kadi tammen on fiyo en heɓu nafoore koni o nde moƴƴere heɓortani ɗum heɓortani wano andirɗen noon jawdi wela heɓude miijite finadawa ñande woñande si heɓa coggu cuhum ñande woñande si heɓa coggu oto hum ka ɗum ko waɗugol ni tun cafde wotere hen ɗo sinara a mi ndaray kono ɗum ko diina kan kadi ko noon aljanna on kadi ko noon koma hettanamo tan koma heɓana ɗum ɗo tan heɓanen diina kan kadi tan haɗa en haɓali nen no juuti en fami. Donc 19 ma nogayon ko du'agol toragol Allah fewdo nangen dirti ko atti fana on hewde seeɗa nangen nge dirti ka tumbo hoore nge iwi ka tumbo hoore seeɗani ɗo e fana on noddinanede toragol Allah ɗon ko wiyete kon ba'da zawali shamsi ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samai wa ahabbu an yas'ada li fiha amalun salihun ko ɗum waɗi ɓay ɓe landama
ɓay wi'ama nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hari kamɓe ɓe laatnoke ɓe juulay si woni nangen dirti ko adi fana on heewude. ɓe maaki wondema ko saa'i tawowo dambuɗe kammuli ɗin udditete fewndo on saa'i ɗon. ɓe maaki ɓe yiɗi fewndo on saa'i ɗon nde gollal maɓɓe moƴƴal ƴawata ka dow. foti ko du'a, foti ko julde, foti ko moƴƴere fof. haray tigi tigi on ɗuuɗi juuti kono haray no jeeya e muɗum sanga neɗɗo o fini ka ɗoygol. toragol ɗon Allah hiɗe wawi accirde ni. toragol ɗon Allah fewndo ka o fini ɗon haray ɗum kadi ko saa'i opporten mo neɗɗon hani profitude ka o fini ɗon o toro Allah subhanahu wa taala. ko ɗum nelaɗo maaki man ta'arra kala finuɗo min al-layli fa qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. o wowli ɗum ɗo o inni alhamdulillahi wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. o wi allahumma ghfirli ɓawo wolde ɗum ɗo. nelaɗo maaki o wi'i ɗum ɗo ma ɗum o tori Allah aw da'a ustujiba lahu o jaabinante. ɓe maaki fa in tawadda'a wa salla qubilat salatu. so immike o salligike o juuli julde makko nden jaɓete. o du'a en waɗino mo buy e mon hawrino e makko en waɗino explication ko e vidéo goy tawmiɗo e nder oto komi waɗi ɗum ɗo buy e mon hawri e ɗon komi yewtu kon ɗo nden ñande e on vidéo ɗon. donc haray no jeeya e muɗum tigi tigi on si neɗɗon fewndo ka o huntoto ɗon ma fewndo ka o hunti ɗon ñande arafa ɗum no heewi tigi tigi on. haray on yafoto ɓay juuti déjà ɓen andi haray tanji ɗin kono wakkilo ɗen musidɓe julɓe ta en haaɓu jentoɗen fuɗɗitoɗen jentoɗen mon ha lanna ƴetten tammen o jentoɗen 26 minutes o ma 27 minutes on fop en heɓay nafoore mawlana nde wallahi musidɓe julɓe par ce que eɗen faala yo Allah jaabinan en du'aji men ɗin ko wonɗen torade ɓiɓɓe yo Allah hokku en ɓiɓɓe ko wonɗen torade yo Allah hokku en kaydiji ko wonɗen torade yo Allah hokku en jawdi ko wonɗen torade yo Allah hokku en jaahu yo Allah dandu en ɗum e ɗum foppu e yewtiɗo nafooreji sa'iji ɗi huulitanten fi yo Allah jaabinan en du'aji men ɗin. idan heɓanen tan ɗum ɗo partagen kadi au maximum fi yo yimɓe ɓen heɓu nafoore muɗum. sabuna hande no wodi maporɓe kaydiji yo Allah hokkuɓe, maporɓe ɓiɓɓe yo Allah hokkuɓe, maporɓe jawdi yo Allah hokkuɓe, maporɓe cellal yo Allah hokkuɓe, maporɓe moƴƴere adna e lakara yo Allah hokkuɓe. donc haray ɗiɗo ko opportunité ji ɗi hanuɗen saisisude inchallahu wallidiren ka partage ugol wallidiren ka jentagol haray na toragol tun Allah tu andi piiji ɗin fof no mari condition. haray ko ɗum jantiɗen ɗo c'est très important. yo Allah hokku mbaraji fengal landal ngal landiɗo yo Allah taw haray hawri e sawaba kala jentiɗo kadi Allah hokkuma baraji ɗin jaabinana en do an wallahu taala alam. si faljere woni ma haray ko moni ko falji. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.